Ikomkhulu ebelifudula linozinzo nocwangco ngoku luzinhlaba zahlukane. Indlu yamagcaleka neyamaRharhabe bayakukhaba ukubekwa kwekumkani entsha. Kodwa umntwana egazi khange afihle makhuba kulinywa ebevutha amalangatye. Ubhala uDalwonga. Ubhala challenge into efakwe yile family. Ethetha ngento yamaRharhabe bamaRharhabe kangabizwa. Bawufuna uxabanisa lamaxhego namaRharhabe. Siyayazi nje amaRharhabe into ayinosiko into bamaRharhabe bazo-announce apha eKapa u-announce igama apha ifamily lapha iyahlala ikhetha inkulu yayo. Indlu yakwagcaleka neyamaRharhabe basame kwelithi kukho imigaqo nkqubo yesintu engakhange ilandelwe ekubekeni ikumkani. Umcimbi wobukumkani kwela komkhulu lakokwethu isengumcimbi osaqoqwayo likhaya. Ikomkhulu lamaXhosa liyakuphikisa oku. Akho mntu negunya wasematshaweni unothi ayiyo lento yenzileyo. Ilungelo lomntu kukuthi ingaba nijongile nendawo ethile. Ukumkani uthi ufuna uGawulayo warhuqa enze ikhasi lobuxhaka-xhaka bale mihla ehlumisa ikomkhulu khona ukuze libe nomtsalane kubatyali zemali ukuphuhlisa lelali yaseNqadu. Thule Joka kwindaba ze-SABC ndiseNqadu komkhulu.